Merhaba. Bugün size Profilo G toz torbasını tanıtacağım. Ürün kutusu bu şekildedir. Ben size daha iyi tanıtmak için buraya kestim. Ürünün içerisinden 5 adet %100 bez toz torbası ve 1 adet mikrofiber çıkmakta. Ürünümüz bu boyutlara sahiptir. %100 bezdir. Piyasadaki kağıt torbalar gibi kağıt değildir ve hiçbir şekilde toz sızdırmaz. Ürün %98.8 toz tutma özelliğine sahiptir. Piyasada alacağınız ürünler makineye, filtreye ve motora toz sızdırır. Bu bez olduğu için ve orijinal olduğu için hiçbir şekilde toz sızdırmaz. Ürünün içerisi dolduktan sonra boşaltıp tekrar makineye yerleştirmede lütfen çalışmayın. Ürünün içi dolduğu zaman bu şekilde kilitleyerek içindeki tozun dışarı çıkmasını engelleyip çöpe atın.